Hnub no ces tuaj pab niam thiab txiv nkawd ntais pob kws na. Tua lawv ib tug nas. Tsam ciaj na. Tsoom sawv daws na, tus no yog tus nas ncuav na. Tsam ciaj os. Tsis paub saib nej hu cas, tab sis peb hu tus nas ncuav no. Neb coj cov koob mas cas? Tseem ciaj ciaj. Xav koj zov tuaj noj txiv, tuaj noj pob kws thiab. Daus tib lawm cuab cov ntses qhov twg? Saib cov ntses no na. Tsis hliv. Lawv ib kuv poom ntses thiab tus nas no ib pliag ces ua su na. Cov ntses no muaj tus tij laug pais ntaus puag nram kwj ha nrad los. Lawv cov ntses me me zoo no xwb. Tag kis noj nkawd. Cov no ces thauj los ntsaws hauv txhab no, tab sis lub txhab tsis tau kho ces vov ntaub li no, ib co ces tso sab tom no muab ntaub npog. Tshuav ib co nyob puag pem no ces tsis tau dov los na. Hnub no ces peb yuav ntais qhov puag saum roob saud los. Muab hlais kiag xwb. Yuav kiag lub mus vib kuj lub doov ntag. Yuav kiag mus vib kuj rau doov kiag kom doov ntej twb nej tsav. Doov ces yuav tsis mus aub. Phais cov ntses leev no na, ntses leev no mas noj dab tuag. Hais lus. Neb mam mus khawb lauj. Khawb 100, ib lab na yog. Xya lab yim. Koj swb lawm na. Ob hnub ces luag ces thaum ua teb noj YouTube xwb. Nqa hnab na, tam sim no yuav pais ntais pob kws na, pais ntais thaum ntxov no thiaj tsis tshav kub na. Tam sim no hnub tawm tsis tau tuaj txog no, ntis roob puag pem hnub tsis tau tuaj txog. Pais ntais tam sim no thiaj tsis tshav kub na, tsoom sawv daws na. Pais ntais kab puag pem no, tshuav ib kab puag puag tus kwj ha pem no tsawv ces ntais tag kab pem no mam los ntais sab tim no na. Tshuav sab tim no los puag pem qhov ploj ntais puag pem, cov no dawb puag pem, rau qhov ploj ntais puag tom qhov muag tsis pom tod los rau puag tom cov hnav pob kws dawb tod los tom no. Peb pais ntais pob kws ua ntej ces kuv txiv muab cov ntses no phais thiab muab tus nas plhov cia ib chim los ua su no na. Txhab no thaum ub lub txhab kuj loj loj tom no tab sis txhab no puas tag li lawm. Ntev xyoo 20 tawm xyoo no los, cov teb no ua tau 20 tawm xyoo no los, txhab no puas tag li ces thiaj li tso pob kws rau dig no xwb. Peb tuaj txog puag pem toj pem no na. Peb kuj coob tsawv thiab, muaj li xya yim leej thiab. Tshuav kuv niam lawv tsis tau tuaj txog, lawv tuaj ko taw peb tuaj tsheb ua ntej lawm. Tus me nyuam Noob Xais no nws tuaj pauv zog thiab. Zoo no xwb nws kuj muaj nws ib thaj tej pob kws thiab. Yog tiag. Thaum cog coob li coob li 40 leej tsis tiag. Mas li peb, mas neeg li. Kuv txiv lawv thaj teb no mas nce toj tas zog, ntxhab ntxhab tas zog li na. Nyob rau puag saum ib nta saum no ntag. No ces puag nram peb nce puag nram tuaj na, deb tas zog li na. Tam no kuj sab tas zog, tus twg tus ua pa loj tas zog li lawm. Khawb qhov mab soo na no na. Mab soo na. Lub caij no qab qab zib kawg lub caij no. Saib tes no. Cov no qos tshiab. Cov no cov poob noob qos tshiab zoo no yom, qab qab yom. Sab tod mas ntau tiag. Qos ntau, mab qos. Ntau tas zog hauv teb no. Yuav cas nce mus txog puag saum cov ntoo loj puag saud. Deb kawg li. Nce toj tas zog li, cuag nce ntuj li lawv hais ntag. Nce tuaj txog puag saum roob no ntsia mus rau puag hav mas kho siab zim xwb. Me kab me noog mas nim quaj zom zaws. Me dej kaum lauj mas nim quaj zom zaws rau puag hauv tej hav puag hauv. Kho siab zim xwb. Tam sim no yuav dov hnab pob kws no mus nrad na. Ua yuv, lem lawm thiab no. Tsoo kiag pob ntoo ko ntag. Nres nkaus li no seb. Tshuav ib co pem no tsis tau dov na. Ntais tag kab tag kis no uas kuv thaij thaij uas qhia rau nej ntawd tias tshuav kab me no ntais tag kab ntawd. Peb nyuam qhuav sawv daws los zaum nplog ntia no. Yuav muab cov pem no dov los rau nrad kom tag thiab. Ua yuv tsab kais, ua yuv tsab kais nrhiav hauj lwm. Khib nruj tag npaum no es. Ua yuv nej khaws tawg nej khaws thiab no. Thiab hnab khov ntuj. Haus haus ntsej muag tuag tag nej ua tag. Tias mag mus khaws ces haus twg. Haus tiag tiag, yam suav ni haus tiag tiag li. Ntais pob kws los txog ntawm no ces tus noob xais kuj yog tias pom ib xub mus daj ntawm no, mus ya tso saum no. Ces muaj ib xub mus khiav rau pem no, pem no. Nqa xub mus kom ze no. Muaj zib kawg. Tsis muaj me nyuam li, muaj zib. Tsis muaj me nyuam tab sis zib mas ntau kawg. Tig sab tod. Coj mus tso nrad peb yuav los noj ntag los yog. No peb kuj yog tias coob leej ntais pob kws tag zog li. Cov niam tij thiab, cov niam tais thiab kuv niam kuv txiv thiab cov nrog cov kwv thiab, rau uas ib tug noob xtais thiab tus tij laug lawm. Peb sawv daws coob kawg nkaus hnub no, sawv daws tuaj pab kuv niam nkawd ntais pob kws. Tam sim no ntais pob kws tshab nram kev lawm na, ces sawv daws yuav pais noj su na, kuj tav su thiab sawv daws yuav pais so noj su. Ib txhia twb pais ua ntej rau tim txhab tim no, pais so ntej tim no. Ntais pob kws ib no tshaib plab lawm, mus so noj su. Kuv txoj hlua kawm no ntev ua li ne. Tiag. Tuaj, tej qhov tuaj no los? Kaum hnub no na. Hnab los. Tam sim no tseem so na, sab sab tseem so zoj mam li rau mov noj na. Lab nyiaj ntau yuav lub kom haib mas ntuj, nyiaj qhov twg qhov los. No mus. Qhov tas koj muab tso hov mas. Tsis tais tsis txhua li os. Kev ntses na, kev ntses tag kis no kuv hais na, kev ntses no yog kev zaub yog ib qho nqi nyuj no, yog kev pob tsawb thiab. Koj txiv twb muab cov niag ntoo ntawd coj mus cia tod tas. Los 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 no. Thaub koj cov diav ne. Zoo nkaus thaub twb tias ntses leev no. Ntses leev. Lawv nej puas laib cov ntawm no noj na, nej puas noj cov ntawm no na? Ib pliag mam noj koj. Noj cov mov lauj kaub. Muab ib lub hnab mov nyob no. Muab ib lub hnab mov tom no. Muab ib lub hnab mov. Cov no npoj tau. Qaij ntses. Nej tsis noj cov no, noj thiaj qab yam nej tej niag nab tas na. Pem thaj na. Ces kuv tsis pom Aib Lis na, Aib Lis twb tuaj sab los. Tsis tuaj ntag. Puas tas kuv twb hnov twb tias, twb hais rau kom yawg hau zaub os no, kuv xav tus hais rau no. Mov tag ces los noj qaub na. Noj mov tag ces los noj qaub. Los cov qaub pliab qaub tuaj plaub na. Tag kuv pom ntau ntau pem tsis dej no ne. Tiag mas cov laus zog no tsis tshua qab heev. Tso ib sab kawg. Noj qaub lawm. Qab kawg lawm. Noj qaub. Pob kws. Dab laug tias xav niag me nyuam thwj kuav ha. Thwj Maiv thwj Yij nkawd. Twg tus txiv no? Tus txiv ntoo. Los cov lub qaub xiab, qaub pliab los los, koj tsis mos mos thiab qab. Peb tsis tau qhov twg nab, peb laib tsawg tsawg na. Peb Noj su tas twb tsis tau pas ntais pob kws ntuj los nag lawm na, tsoom saib sawv daws na. Noj su tas pliag zoj no xwb ntuj los nag lawm tsis tau pas ntais pob kws thiab. Tseem nyob nkaum nag ntawm txhab no. Cov hnab dawb cov puag ta peb ntais puag peb rov puag saud los. Noj su tas ntuj tu nag lawm, qab yuav npaj mus ntais pob kws dua lawm na. Saib sawv daws na. Sab nram mws thiab, kuv lub mom tag kuv muab rau twg ne. Koj no yog 11. Kuv mom koj no xwb. Ua tsis muaj dej sab. Noj su tas tuaj ntais pob kws li no na. No yog poj niam ntais pob kws na. Lawv ntais rau puag tom tej tod thiab. Nyob sib deb tsawv tsis sib pom li. Aib ntais tom no na. Hnub no los lub ntuj zoo li pheej los nag los nag ib kob ib kob me me li. Xyov cas hnub no lub ntuj pheej zoo li no thiab. Tsis tshav kub zoo li hnub no. Toj roob hauv pes mas kho siab zim xwb. Tam sim no peb ntais tshab kab no thiab na. Qhov no ces yog kev tsheb, tsheb tuaj txiav kiag peb tej no. Ho dhau nram qab ke kiag qhov tsis tau ntais no ces lawv li peb li txij ib qho ntais rau txoj kev tsheb rau pem no xwb. Ob hnub no tsaus ntuj tsaus ntxov na, 5 moos ntawd twb tsaus ntuj na. Lig kiag ne. Tam sim no peb ntais tshab los no ntawm kev tsheb lawm ces tus aib thiab tus niam tij nkawd rov qab pais tsev lawm. Nkawd tsev nyob puag no thiab. Nkawd los pab peb ntais pob kws, pab kuv niam ntais pob kws. Nkawd rov qab pais tsev ces tshuav peb xwb, tshuav peb cov nyob ntawm no xwb na. Tam sim no tsis tau tsaus ntuj ces peb rov qab pais ntais ib qho tod pliag mam li pais tsev. Tau txog sij hawm mus tsev thiab. Ces swb dab tsi, ua puaj tas dab tsi. Tam sim no peb yuav tsaus ntuj lawm. Txog 4 moos, ntais zoj 4 moos ces peb yuav pais tsev na, sawv daws na. Peb yuav txog 4 moos. Pom mus mus tod xwb ha. Tsis los ntais tag ces yuav mus tsev na. Tsis tau tag tab sis tsaus ntuj lawm, ces ntais tshab nram qaum kev no ces peb yuav mus tsev lawm. Ho wb yuav mus saib wb ib qho pob kws puag nrad thiab. Tshuav ib nyuag koog pob kws me me nyob puag nrad ces wb yuav mus saib wb qhov pob kws thiab. Tsaus ntuj ces yuav mus tsev na. Ces co xwb. Ntawm no na wb thaj pob kws, thaj tsis tau ntais nram no na. Ho cov ntais tag no yog lawv cov lawm. Wb thaj yog thaj tseem tshuav ib qho nram no tsis tau ntais. Tsis nkaus, cov pem toj no qig taub sis cov puag nram hav tsis qig. Ntawm no na, cov sab tom no ces yog lawv li. Cov ntais ntais tag no, ho wb cov yog cov sab tod. Nkaus pob kws tsis zoo li sub. Pob kws pob me xwb. Teb laug laug ces lam ua xwb, pob kws tsis zoo li. Lawv tias ntais dhau ciam no saib ho puas tau dhau. Nyaj tsis tau dhau. Nyaj yuav haum thiab. Pob kws mas pob me me xwb. Haum. Tau tso cia kom zoo. Tuaj tau cia pas tuaj cia zoo. Peb mus saib nram tej nram thiab puas muaj pob. Roob no na. Tej no tsis muaj pob li. Twb muaj zog tsev no yom. Tsev no mas fab fab. No ces lawv cov nyuj los, wb cov pob kws no muab ua ib co vau tag. Thaj nraud los thaj wb ntais tag los nyuj muab vau tag, nyob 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 du tas thaj no los nyuj los tsuj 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 thiab. Tej no yeej tsis zoo. Av phem phem. Tej no mas pob kws phem tshaj, av phem dhau thiab, teb laug thiab ces pob kws tsis zoo li. Yav pem no av qhuav qhuav thiab ces pob kws tsis muaj pob li. Tej no los hav nqeeb li hav nqeeb xwb thiab. Fab kawg li ub. Wb cov ces txij puag nram tsob ntoo loj loj ntawd lawm hauv thiab na, hauv kwj ha tuaj. Ib nyuag kab raws roob no rau puag nrad xwb, zoo nkaus lub qab mas ntev ntev tab sis mas tsis dav. Pob kws me me, phem taub, phem kawg li os. Tej nqeeb no thiaj liab plig plig xwb. Nrad nqeeb loj loj nrad na. Tej no, tej nrad, tej nrad, yav pem no ces me me. Pem no pob yeej me. Pob kws tsis zoo li. Lawv coj sab tid ces twb ntais tag, tshuav wb thaj sab tim no. Tuaj saib pob kws do dig no ces wb rov qab mus tsev lawm. Yuav tsaus ntuj thiab ces maj mus tsev thiab tsam tsaus ntuj. Xyoo no pob kws pob me me li, xyov puas laib pob kws li. Pob tsis loj li tsis zoo nkauj. Tej no sib sib thiab, pob kws no tsis zoo thiab. Xyov ntais puas laib pob kws li. Cov tej no cug no xwb lawv cov nyuj tuaj yom. Tej no ces phem li phem xwb pob kws. Me qis taub xwb. Tam no ces wb los mus tsev na, los txog puag pem wb thaj pob kws wb ntais tag pem no ces kuv ho yuav los de ib qho zaub no mus rau peb ua hmo. Xawb cov me zaub no na. Thaj teb no ces lawv twb tso nyuj lawm tab sis mas tej no ntxhab ntxhab ces zoo nkaus nyuj kuj tsis tau los thiab, los los zoo nkaus li kuj tsis tau los coob heev thiab. Peb qho zaub mus ua hmo na. Ntuj nyuam qhuav los nag tag no ces kev nplua tag zog thiab. Tej no mas ntxhab kawg li na. Zaub ces ob hnub no zaub twb los laus, zaub twb pib txhawv zom zaws lawm. Tej pem no ces nyuj los los thiab ces nyuj muab tsuj tsuj ib txhia tas thiab. Tam sim no ces tsaus ntuj os, kuv de laib ib kawm zaub no na. Peb coob coob kawg ces de ib kawm no thiaj li txaus noj ob peb pluag thiab ces tsaus ntuj lawm ces kuv yuav mus tsev lawm na. Tam sim no ces twb yog 5 moos tawm yuav txog 6 moos lawm os. Ces ntsib nej li no xwb os.